la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Akka 10 ko mangaribi, akka 10 ko subui, passussu dosa to. Engka to narampe tau panritae, haddesa, haddesa saye. Narampe lalenna siddi kitta'na, tasebbena malaeka'e. Iya ku ibaca iyaro makkedai Nabitta, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosae, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca tasebbena malaikat Jibril, iya terkhusus ya, tania sikkiri'na. Iya ko sikkiri'na tu subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Iya tu sikkiri'na malaikae, tasepi engka tasebbena tu, tasbihnya malaikat. Iyaro makanja ibaca ro, subhana Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para azatis dan azatizah. Terkhusus kita muliakan bersama alena to malebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, juga selaku dibaiat mewakili Ketua Panitia Pelaksana. Yang kami muliakan, kami takzimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pula sahabat kami selaku Imam Masjid Nurul Asadiyah Calacu yang sekaligus tadi membacakan ayat suci Al-Quran. Sininna tomatoa malebbiku maneng, kuetopa seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu, terkhusus sohibul hajat, sohibul bait, seluruh pengurus Yayasan Nurul As'adiyah Calacu. Alhamdulillah, kita bersyukur pada malam hari ini berdiri masjid yang sangat megah. Itu adalah andil kita semua. Mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iya onrotta, insyaallah. Jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tungke-tungke taungnge narekko tamai bulan Rabiul Awal, engkaki peringatiwi kelahiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwe eganna tau jaji okko lino, riolo de'napa najaji ale malebbina Nabitta. Bahkan masih jutaan umat manusia yang lahir setelah Rasulullah. Tapi Nabitta adalah nabi iya engka iperingati esso ajajiangenna, bulan kelahirannya. Nasaba iyaro idi umma sellengnge dua memettomi aga-aga parellu mala ipuminasa sarekkoammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Kusuri monri. Yang pertama adalah rahmat, yarega to makkeda pammase. Yang kedua adalah syafaat. Yang syafaat engka keistimewaan yalengngi Nabitta, mampu memberi syafaat untuk umatnya. Jaji, tennia to tu bawang syafaatna Nabitta. Al-Quran juga ada akan memberikan syafaat. Ulama tau panrita wallie akan memberikan syafaat. Anak perempuan juga akan memberikan syafaat. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikan oleh Allah, "Wassarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyaro sitongenna Nabitta, yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala, wedding natulung umma'na okko esso ri monri. Jadi, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkada engka tau mate okko esso ri monri, de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Nabitta, "Ummakku iyaro Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako ummakmu Muhammad, maka masukkan dia ke dalam surga dengan syafaatmu." Tapi engka to tau de nissengngi Nabitta. Naekiya Allah mengetahuinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Muhammad." Maka Allah memasukkan ke dalam surga melalui rahmatnya. Jaji dua passaleng tu, nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah syafaat, iyanaritu keistimewaan yalengngi Nabitta, wedding napassalama umma'na. Aga passabareng? Namaka mo ega nabi nennia suro nautusu Puang Allah Ta'ala ko lino. Tapi magi na Nabitta na yaleng keistimewaan khusus. Nasaba dari semua pole ri sininna nabie nennia suro, Nabitta bawang mappunnai hak otoritas ibadah yang disandarkan kepadanya. Kega yaseng hak otoritas ibadah? Iyako Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, de'gaga parenta polokko Puang Allah Ta'ala kemudian diberikan wewenang kepada Nabi. Bettuanna yalengngi wewenang penuh, makkeda alena punna keistimewaan okoro, de' napada Nabitta. Makanya semua ibadah itu ada turunannya. Wajib engka sunnah, sempajang engka sempajang sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib, kemudian ada salawat yang sunnah. Magi nengka ibadah sunnah, ibadah wajib? Ibadah wajib jalur pammase, ibadah sunnah ada jalur syafaat. Iyanaro ipappenangkurangi Nabitta atau diberikan hak otoritas kepada Rasulullah. Tapi sitongenna iyaro parenta, parentana mato Puang Allah Ta'ala. Cuma kenapa dikatakan sunnah? Karena itu hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De' napada nabi-nabi maddioloe, yako parentana Puang Allah Ta'ala itu perintah langsung. De'gaga yaseng wajib, sunnah, tidak ada. Pokoknya semua perintah harus dilakukan untuk umatna Nabitta. Iyana ibadah sunnah we, narekko meloki lolongeng syafaat, iyanaro tapakanjaki. Makkedai Nabitta, niga melo sibawa iya okko ilalenna suruga, maka perbanyak sujudmu. Pasti itu adalah sholat sunnah, bukan sholat fardu. Apa de'na mungkin itambai sempajang parellue. Tapi ya sempajang sunnah bisa dilaksanakan banyak. Makega rupanna sempajang sunnah. Idi mani bawa kega meta jama. Tapi usahakangi engka weddingi pannennungeng. Apa iya tu ko sempajang sunnah i ranking, engka tau panrita makkeda ranking pertama ko sempajang sunnah adalah sholat sunnah witir. Sempajang sunnah witir kaminang matanre tu iyaro. Nasaba magai makkeda nigi-nigi tau mawitiri, maka orang itu adalah termasuk kekasih Allah. Jadi, iyako meki mancaji walli, awitiriki. Iya. Makanya Nabitta tu makkeda aja lalo na de' tu mawitiri walau rakaatan, namo mani sirakang. Sering saya sampaikan makkeda ta pura massempajang parellu issa, tassempajang sunnah. Iyako de' tu terbiasa moto massempajang tahajud, assempajang witiri memenni. Usahakan kita sudah berwitir kemudian tidur. Tapi ko deno ko masigi tajama, ko bolata, tapi tausahakan ya witiriki. Bahkan ko motoki, na de topa natama bassubue, de topa nabatta ko subui. Engka mopa kesempatan, awitiriki namo mani sirakang. Iya. Ko tanggai makkeda ko jamai tellung raka dena nagenna wattue, sirakanna tajama. Saking pentingnya itu witir. Bahkan engka tau panrita makkeda iyaro witiri e wajib. Hanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa witir itu adalah wajib, bukan sunnah. Ulama lain mengatakan sunnah. Jadi upasengi sekali lagi, iya ko irengkingi sempajang sunnae, engka tau panrita mala kesimpulan makkeda, yasei sempajang sunnah witiri e ko sempajang sunnah. Engka to tau panrita tania iyaro naita, makkeda masing-masing keistimewaannya aga ibutuhkan. Nah, iyanatu ampai, iya ko teppae madodong, madodong-dodong teppae, sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ibadah terbaik adalah sholat. Ibadah terbaik. Makkeda sempajang. Tapi iya ko meloki mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to tau panrita makkeda de, ibadah terbaik apa yang menjadi kekuranganmu. Kegana yaseng. Iya ko iyaro kekurangatta masekke, maka ibadah terbaik adalah dermawan. Iya ko paccai-cairangi, ibadah terbaik adalah menahan emosi. Kan makkiro. Iya ko makuttuki massempajang subuh, maka ibadah terbaik, usahakangi massempajang subuh ki tepat pada waktunya. Jadi, kega yaseng ibadah terbaik, mana yang paling berat kita lakukan? Jadi, pasti engka tu, Pak, Bu. Engka tau masekke, engka tau makkeda iya sempajang marejjing ujama. Engka tau de nulle tahang emosinna. Mudah marah. Jadi, tasappani iyaro kega kaminang marejjing, iyanaro. Makanya ko makkutana sahabat ko Nabitta makkeda, "Kega amala kaminang makanja?" Kada makkeda Nabitta, "Berbakti kepada kedua orang tua." Pole sisi dia makkutana, "Kega amala kaminang makanja?" Makkeda Nabitta, "Sholat pada waktunya." Pole sisi dia makkeda, "Kega amala kaminang makanja?" Makkeda, "Berbuat baik kepada tetangga." Magai? Nasaba nisseng Nabitta makkeda, "Iyana tau tuli sisala bali bolana." Iyana engka tau tuli magala mappangewa siba bali bolana, maka ibadah terbaik adalah memperbaiki hubungan dalam bertetangga. Jadi tasappani, apa iya ko makkedai, ibadah terbaik adalah sholat berjamaah, manessani najama imangnge, apa jama-jamanna memang. Kan makkiro. Jadi mana yang terberat, itulah ibadah yang terbaik. Jadi tasappai. Makanya itu mega ladda tu ko makkutani, kega amal yang paling baik. Tapi, engka tapina. Purai makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko alena pangulutta malaikat Jibril. Kasi di riwayat rampe makkutani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko malaikat Jibril makkeda, "He Jibril, kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Ye, pakkutanana Nabitta lokko malaikat Jibril. Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, kega amala, amalan apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Makkedai malaikat Jibril, "Salawat kepadamu ya Rasulullah." Jadi, iya nassalawa tu tauwe, iyanatu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Makanya di bulan Rabiul Awal ini, awal pas masuk hari ini, tapegaiwi salawatta Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi aja tatinggalkan iyaro amalan-amalan letta, tetap mi tapajokka. Jadi iyaro salawae tausahakangi tatambaiwi. Perbanyak salawat. Wedding ko puraki massempajang, makanja je tu ko to pura mabbere selleng, posisi tahiyat tidak dirubah. Jadi badal maktubah. Posisi mattahiyat mopi, dena pada ko imangnge, biasa merubah supaya napahangi te makkeda salatnya sudah selesai. Yopi di makmungnge sikanja-kanjana aja tarubai posisi tudatta, dena pada ko imang. Idi makmungnge lebih utama aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng, tetap pada posisi tahiyat, ko tulle mui perrengngi. Nasaba engka riwaya rampe makkada, salama de nabaruba posisi tudanna iyatu tae ko pura massempajang, masih pada posisi tahiyat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Itu. Mega po idi purana, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," tappa massulekka. Iya. Maka ceppa, tausahakangngi gare, iya ko de tulle metta ladde, usahakanni awal latihangngi. Misalnya makkeda 5 hari pertama, telluna menne, pangka metto tu tau iya tu nakenna asam urat, de nulle tallokkongngi ajena. Iya. Jadi usahakan iya, tapi iya ko maperrangi, tagangkuleangengngi. Kita tidak merubah posisi duduk, kemudian berzikir. Ipalettu iya tu tasabbewe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian ditutup Allahu Akbar kabira. Pura iyaro, iya ko millodongi sibawa imangnge illodonni, tapi tetap jangan merubah posisi duduk. Pura matu, tabaca salawa'e akka 100. Tabaca salawat ke 100. Jadi, salawat aga ni baca, iya kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya. Pada itu kapa ga tau sengka mega inrenna di. De to gaga tau sengka mega inrenna. Ha? Engka ga ko engka inrenna? Engka ya? Iya. Iyaro salawat, Pak Bu, sitongenna makanja narekko betul-betul ipasibettui akkattana ko ibacai. Iyanatu naseng tau panritae makkeda salawat lettu. Makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi sallallahu, Puang Allah Ta'ala ingerang. Yako makkedaki ala, ipahadere'i nabitta, nappaki makkeda Muhammad. Jadi ero paringerrangnge dua nonroi lao. Puang Allah Ta'ala nabitta, Puang Allah Ta'ala nabitta. Ibaca sallallahu ala Muhammad. Tapi engka tau panrita pahakiki, naoki okko salah siddi kitta'na sebagai amalan, makkada, iyako engka tau, engka inrenna namitau ko de nulle waja ina mate, maka suroi baca iya salawa'e. Kalau dia mengamalkan, engka wita korona cata makkada 112. Engka to makkada 122. Ada dua versi. 112, engka to pakai 122. Tapi melomo pada salawat Jibril. Cuma dia langsung ke Nabi. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani. Lo ulangi pemeng. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Engka makkada 112, engka to makkada 122. Idi mani kegaro melo tonroi bacai. Karena itu dibaca setiap selesai sholat fardu, tapi iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue dua na wettu. Okkoi assara'e sibawa okko subue. Jadi dua wettu, sesudah sholat asar dan sesudah sholat subuh. Ibacai, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iparewa lokkui nabitta. Iya. Tapalani kapa di? Iya. Iya ko salawat Jibril, langsung tu, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iyopu yonae de napake okko Muhammad, maka de, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi, mudah-mudahan tapalani apa kasihan upakkoling. Tapi aja tarubai posisi tudatta ko puraki massempajang assara sibawa pura massempajang subuh. Apa sitongenna ko tu engka dua amalan magampang ipigau. Yang pertama adalah salawat, idi manionna meki pake salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad atau sallallahu alaika ya Rasulullah. Kemudian dibaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu itu 129. 129. Isesai eppa tasebbewe tu ko tasebbe siratue, ko makkalu iciceng, nappa ipaluppa siddi sesai eppa. Atau biasa dilangkahi langsung empat. Itu 129. Aja nalebbi ero. Aja tapagennai 130 atau 133 aja. Kenapa 129? Karena itu adalah jumlah a'dadi namanya. Iyaro lapalanna ya Latifu, narekko laihitungi, maka nanti kalau kelipatan besarnya itu 129. Jadi makkiro ampai tau panrita pahikmae, nasuroki tau panrita yang pernah menghitung, yang ulama hitung-hitungan itu. Engka metto yaseng jumlah ada. Engka metto yaseng jumlah a'dadi itu kan begini. Alif satu, ba dua, ta tiga. Begitu. Jadi alif satu, ba. Jadi kalau dikali 10 berarti alif itu 10. Nah, kalau dibaca ya Latifu, kalau dikumpul itu 129. Ayana tu nakkeda 129 itu bila jumlah adadi namanya. Jumlatul hikmahnya. Jadi iyaro nakkeda aja mupalebbi, aja mupakurangi. Itu sehingga ada hitung-hitungan. Makkiro. Jadi maka tu ega Pak Bu sikiri wa diamalkan. Tapi untuk bulan ini perbanyak salawat tadi itu. Tapi salawat kaminang sukkue naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. De nagaccau sukku iyatu. Apa itu Bukhari Muslim. Hadisana. Nabitta na sendiri makkeda, ketika sahabat bertanya, "Kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah?" Maka Nabi membaca salawat Ibrahimiyah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko to melo matinro, ibaca ya kaciceng. Baca itu disunnahkan. Yang kedua, ko meloki millau doang, makanja ko ibaca yang kedua. Jadi salawat Ibrahimiyah ibaca kedua, nappa tu millau doang. Yalai pabbukka paddoang. Jadi baca ro salawatna ro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Jadi sitongenna narekko to melo millau doang makanja ko ibacai akkadua. Iya ko to melo matinro ibacai akkaciceng, itu disunnahkan. Itu salawat Ibrahimiyah. Iya niko de makkedaki malampe ladde, iyanaro Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyanaro magalomba ladde sedih. Jangan kasih echo, aja takatelingi echo. Satu, ya. Kemudian, iyako makkedaka ona iyako salawa. Apa iyatu salawa e, Pak? Makkedai tau panrita sepakat itu makkeda engka istighfar ilalenna. Tapi taniami di istighfar malaikae. Iya kan? Ise'na salawa itu engka istighfarna, tapi malaikae mi istighfar tania idi. Jaji malaikae mangillau addampengengngi okki olona Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," Puang Allah Ta'ala wala iyatu ibacae onna akka 10. Tapi aga nawalakangi? Tania salawa, tapi pammase. Namakkedai tau panritae, ciddimi pammase nalekko Puang Allah Ta'ala, genna'ni mupake salama lino akhera, apalagi na 10. Iyanatu ampai makkada amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna adalah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyanaro tapegai, Pak, Bu, salawat ko tudang-tudangi, jokka-jokkaki, tabacero. Kemudian, malaika'e onnaro ka Puang Allah Ta'ala. Malaika'e massalawat to lokko ridi. Tapi salawatna malaika'e tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Aga pale? Mangillau doangngi okko olona Puang Allah Ta'ala, dia memohon kepada Allah supaya dosana iyaro tau massalawa'e engkai laisussui okko Puang Allah Ta'ala, diampuni. Ah, iyanaro yaseng makkeda to panrita, iyatu salawa'e engka istighfar isa'na. Tapi tenniami di istighfar, niga pale? Malaika'e millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ah, jaji niga tau melo ilo addampeng, malaika'e melo millau doangengngi supaya ileggai dosana, iya addampengi dosana, ya salawa'ni lokko Nabitta. Iyanatu tujuanna. Kemudian, engka mopa. Jadi itu salawa'e kae makkiro jalurna. Puang Allah Ta'ala pammase, lari lokkui malaika'e permohonan ampun. Engka mopa ciddi. Makkedai Nabitta, iyako engka tau massalawa lokko ria, engka malaika mantara iyatu salawa'e ke kuburanku. Jadi engka malaika mantara iyatu salawa'e lokko Nabitta. Jadi iyatu salawa'e, Pak, ko to massalawa cica langsung tellu. Nomoro siddi pammase lokko Puang Allah Ta'ala, pole ko Puang Allah Ta'ala, illau addampengeng pole ko malaika lokko ridi, kemudian yang ketiga nanti jalur syafaat pole ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta, salawat tidak diantar. Ada satu malam itu tidak diantar salawat. Degaga malaika mantarai salawat. Karena saya yang langsung mendengarkan kata Nabi. Kega wettu? Itu di setiap malam Jumat. Ah. Jaji wettu massalawa kaminang makanja wenni Juma. Apa iya ko wenni Jumai, tania malaika e mantarai salawat talokko Nabitta, tapi Nabitta langsung mangkalingai dan dia langsung menerima salawat dari setiap umatnya yang bersalawat kepadanya. Nah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, amala kaminang makessing ko Jumai massalawa. Bahkan najanciki Nabitta, engka hadis sepuluh kali Pangulutta Aisyah, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaat baginda Rasulullah. Ah, jadi ko meki lolonga syafaat, iyanaro tabaca akkasiratumo, tapi wenni Juma. Jadi wenni Juma, setiap malam Jumat kita baca salawat 100 kali kepada Rasulullah. Sembarang, salawat agi-agi tabaca. Meki geppake sallallahu ala Muhammad. Cuma iyaro, kokki pattareka itu, pattareka e. Makkeda iya ko to massalawat Jibril, laibukkai jolo dengan membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa to massalawa. Ibaca sallallahu ala Muhammad, iya ko gangka sisebbu ibaca nappaki paja, itutu'ni, aga pattutu'na? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro pattutu'na. Jadi, bukkai jolo dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, nappa ibaca matteru tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nanti selesai, baru ditutup, sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dibuka dan ditutup. Ini mani. Siaga, tapi iya ko 100 tulle baca 100 nah. Iya ko tulle pagennai 1000, 1000 setiap selesai sholat fardu. Apa iya ko 1000 itu 11 menne. Iya ko sholawat Jibril itu 1000, 11 menne. Itu sallallahu ala Muhammad, tapi itaro malessi. Iya ko lamba-lamba ki cede 17 menne. Ah, de to na metta. Edo? Metta mui ko ma-HP ki na iya ko massalawa ki, insyaallah. Jadi barakkana iyaro salawae. Na nigi-nigi tau mega salawatna lao ri Nabitta, iyanatu tau matu maupa, Pak, ko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa iyaro na salawae manci passussu dosa toi? Apa itu yasengnge passussu dosa, Pak, makega? Termasuk lasa passussu dosa. Iya ko nakennaki lasa. Nakennaki paccoba passussu dosa. Namu iya tu tasabbewe subhanallah Alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 passussu dosa to. Iyatu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Akka 10 ko mangaribi, akka 10 ko subui, passussu dosa to. Engka to narampe tau panritae, haddesa, haddesa saye. Narampe lalenna siddi kitta'na, tasebbena malaeka'e. Iya ku ibaca iyaro makkedai Nabitta, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosae, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca tasebbena malaikat Jibril, iya terkhusus ya, tania sikkiri'na. Iya ko sikkiri'na tu subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Iya tu sikkiri'na malaika'e, tasepi engka tasebbena tu, tasbihnya malaikat. Iyaro makanja ibaca ro, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iyaro ibaca. Jadi, akkatellui pakkoling, tapalani. Nah, iya, akkatellui pakkoling makkedai Nabitta, iya ko nabacai tau iye tasebbena malaika'e, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jaji maponco mi ya, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Cicapi upakkoling ya. Subhana, makanya disebut tasbih. Subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Insyaallah, mudah-mudahan tapalai. Engka morrakangngi. Iya. Iya kokkui tareka itu, Pak Bu. Akka 77 ibaca. Ko pattareka, akka 77 ibaca. Itu untuk salah satu jalur pintu kasyaf. Ko pattareka. Jadi, yamiko passussu dosa, itu dibaca tiga kali. Katellumui baca. Iya. Di tasabbena malaikat ya, itu tasbihnya malaikat Jibril khusus itu. Iya. Jadi, tabaca iyaro, amalkan. Iya. Akkatellui pakkoling. Jadi, ko ibaca itu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana hayyil ladzi la yamut, subbuhun qudusur rabbul malaikati war ruh. Iya, maponcomi. Iya. Jadi, ko de tapala itu namalampe. Iya. Kemudian, Salawat, kemudian nonna rowalengi tasebbe. Tapi engka to tu aga-aga nappagurung atau panrita berkaitan dengan lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyaro Nabitta sitongenna kan nur, cahaya. Sitongenna je tu, Pak, iyatu isappai tegere, al-wudu'u nur, iyatu jenne'e cahaya, as-salatu nur, iyatu sempajangnge cahaya, az-zikru nur, iyatu sikkiri'e cahaya, al-ilmu nur, iyatu paddissengengnge cahaya, wal malaikatu nur, iyatu malaika'e cahaya, nurun Muhammad, iyatu nabitta cahaya, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Sitongenna Puang Allah Ta'ala tu cahaya. Jadi sitongenna tu al-ilmu, al-wudun, az-zikru, as-shalah, cahaya maneng. Iya naonna cahayawe melo ipassiddi. Apa iya nassiddi na iya cahayawe, iyanatu tanranna tau ise suruga. Makanya dalam Al-Quran disebutkan itu bagian depan, kiri, kanan itu bercahaya. Tapi iya tosi tu dosae kegelapan. Jadi iyanatu ampai, into anak-anakku yang masih Sekolah di Nurul Asadiyah ini, upasengngi siddi pappaseng pole ko tau panrita yakkatenni massai, makkada aja lalo mattuntu paddissengeng narekko dega jenne. Iya. Itu pesanna tau panrita itu. Jangan pernah mengambil ilmu kecuali dalam keadaan ada wudu. Nasaba magai, al wudu nurun, al ilmu nurun. De na mungkin maccahaya tu paddissengengnge narekko de nakko cahaya mutaro. Makanya setiap orang yang menuntut ilmu itu ko batali jennena, lo majjenne sija. Makanya dalam di kitab Ta'limut Ta'lim itu ada orang ketika dia sekolah, waktuna massikola macca ladde. Tapi magi na selesai massikola, paddissengenna de napaggurungngi ko masyarakat untuk alenami, karena ternyata dalam belajarnya dia tidak berwudu. Tapi engka to anak-anak bodoh, de macca. Bettuanna maka kunru. Iya ko engka gaga podangi maka tanaula dalle to ko napalai. Tapi setiap dia mau belajar, dia berwudu. Ternyata anak inilah yang ilmunya dipakai di masyarakat. Magai, nasaba mancaji suloi. Engkana tamani onna kan, al ilmu nurun. Tapi engkai nurna nabitta. Na degaga cau tanre itu cahayana nabitta. Nurun Muhammad. Engka nengka alena pangulutta Aisyah majjai pake lantera, natakko taddennai jarunna, napedde iyaro lantera, pedde iyaro pajjennangengngero, nataddennai jarunna, de nulle runtui. Magi nengka nabitta tama kamara koro, pas itu masuk Rasulullah, langsung bercahaya. Nasaba iyatu nabitta bercahaya, maccahaya memang to. Dan itu nampak oleh kasat mata. Langsung naita jarunna. Nalai, nappa cenga, nappa makkutana, "Cahaya apa ini ya Rasulullah?" Makke nabitta, "Inilah nur yang diberi Allah kepadaku." Iya. Jadi, iyatu nakkeda te Nurun Muhammad. Jadi, siangka memang itu, walaupun dia kan yang pertama diciptakan. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, nur, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi, sitongenna tu Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama datang itu adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu nakkeda tau panrita, pole ko manemmoki je tu cahayana nabitta, sininna sewwa-sewwai pancaji, pole ko manengi nurna nabitta tu. Jadi, iyanatu nakkeda, de tu gaga aga-aga makkasolang narekko nurna mo nabitta. Jadi, itu tau megae salawatna, engka gaga menanre nasalawaki, insyaallah. Aja mo tamaselang. Ko engka anre napalenna te takkeda, nakenna ka ya kolesterol, nakenna ka tekanan, na bembe napalenna te tanre moi, tapi tabacangi salawat. Tabacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko pappagurunna tomatoatta riolo maponco bacana, makkeda bammi, polokkui Nuru Muhammad ipancaji bembe, polokku matokka Nuru Muhammad ipancaji, tamako musiruntu nurna nabitta moncaji pabbura. Nappa mabbismillah, nappa naimmau, namma inabacangi salawat, nappa makkeda dena namarigaga. Tapi aja tanre lima penne. Iya. Iyanatu nangka makkeda alai pabbura. Iyanatu namassu. Ya, maponjo, saya pakai itu, Pak, Bu. Saya pakai itu. Iyanatu nakkeda bacangi salawat, iyami tu. Tapi iyaro ita pappagurunna atau panrita, nasuroki mimmaui. Immaui jolo, bacangi salawat, nappa yemma. Iyanatu nakkeda alai alusu'na, nappa muanre kassara'na. Ah, itu maksudna. Jadi, kan makkiro. Apa depa dirulle di macciori Nabitta manre, akka 40 nakemai agagae ko manre nappa nemma. Iya. Engka sahaba makkeda, "Iyaro ko makkeme Nabitta lollo sikkiri. Besaki gai di manre ka 40 takkemai nappa temma." Iyami maega naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, sulla matana labani. Apalagi ko anu mapella de nabalai. Iya. Jadi itu obatnya sebenarnya supaya lambung tidak tersiksa. Iya, makkometiro, Pak. Makanya di dalam penjelasan-penjelasan ulama-ulama kita yang concern dunia kesehatan memang, apalagi makkokkoe terbuka media, agguru muki matteru. Pak, itu di paccaramae kadang sedikit waktu belajar. Iya. Saya itu kadang kalau jalan singgah di anu, kemudian membaca. Iya. Dena siaga wettu ipake onroi magguru. Dena pada di santai magae. Ya, itu penting. Tapi selalu belajar. Kemudian engka tau pasengengngi, iya ko paddissengeng iala taniakan memangngi untuk memberi manfaat. Iya, maka tega, Pak, nia e parellu. Pada mina rekko engka barang berharga ko bolae, aga senna, aga je, tania barang berharga yasengngi, bangsana kawali. Biasa tu tau panrita taro ko tu, dua tellu tau panrita ya gurukku wonroi, engka maneng, biasa tattellu tattareppa kawalinna, biasa lo pura, maje nangka koi parakai, Pak Kiai nasai de, massikkiri ya na. Jaji iyaro ko nakkatenni iyaro naniaka memetto. Iya gaga upabbiring utaro ko, mammagi-magi narekko engka musu agama nengka wedding upake mewaiwi agamamu ko. Nappa napalenna. Aga bettuangenna, de napaja massikkiri tu tega millau doangekko. Nasaba muniaka memetti untuk mewaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Iya upomi makkeda mei pake lo kata lagai, dega gunana iyatu. Iyanatu nakkeda tau panrita, passikkiri iyaro gagaero. Iyanatu namaega pake tu, Pak, makkeda sikkiri tennaleppakang lillah, sikkiri tenna, degaga. Kega yaseng sikkiri tennaleppakang lillah. Bettuanganna de nakedo lillah na to massikkiri. Makkeda paringerra kapang, tennia to. Oke. Iyanatu nakkeda engka tu hakikatna yasengnge sikkiri, de naleppakangngi lillah, de nacore, kega yaseng. Iyaro sikkiri nasengnge de naleppakangngi lillah tu pattareka rioloe makkoye. Pada ronna makkeda massempajang issaki. Taniaka memanni massempajang subuh. Suju paccappurengngi to. Taniaka memanni pasisumpungngi untuk moto massempajang subuh matu. Jadi iyaro watakkaleta de napaja massikkiri. Namo de tassikkiri. De nagaga lapala naleppakang lillah, tapi iyaro watakkalewe pura ipanguju memettoni untuk massompa, massempajang ko subui. Jaji nariaseng sikkiri de naleppakangngi lillah, nasaba de gaga ibaca, tapi setiap langkah terhitung ibadah, nasaba kita menuju kepada ibadah. Iyanaro namo mateki, namate itu sempajang. Iyanatu namaderi urampe makkeda, iya ko meki lo Juppandang, meki massempajang subuh ki ko masigi e barana, na meki lo Juppandang, taniaka memanni ko massempajang subuh ki makkeda, okko ka matu, massempajang loro. Barana makkeda meka lo Juppandang, dari nadapi ka loro matu okko Mangkoso, okko Berru. Taniaka memanni, insyaallah matu okko ka Berru massempajang loro. Iya ko jokka kita kecelakaan okko Sidrap, natamate. Nai Puang Allah Ta'ala, natanai babi malaika, na pole kenri, de kenri melo lo. Nasa pole okko Masjid Nurul Asadia Calacu massempajang subuh, melo ilo massempajang loro ko Mangkoso. Sempajang nasalai, sempajang nangujui, maka desa suruga iye. Iyana tiaseng temmassikkiri, neke allalengenna mancaji sikkiri. Nah. Dega baca iyaro, Pak. Mappasisumpumi bawang na to jokka. Iya. Iya. Tapakemu iyaro to? Aja na iyaro ko to melo jokka makkeda kenroki matu leppa manre. Ah, nengka tau jokka anre na bina urusu. Iya, kamega makkoro. Tapi de to kata sengka makkoro di. Weh, rogi ladaki tu, Pak Bu, rogi ladaki. Eganna tu allalengeng degaga nilainna he. Iya, tapasisumpuni matteru. Iyana, iya matotu naseng sempajang teppettu. Iyana tu nakkeda namoja tu ya dewa sikiri na masikiri mato watakkaleku. Sininna watakkaleku masikiri maneng. Apa purani upassikiri nappa kajokka. Iyanaro namassu sikiri de naleppakangngi lillah. Nasaba de nannenna nancaji sikiri, apalagi ko massikirini, pede tattambai. Iyanatu nakkeda, namo massikkiri ko de to mulle kalaka. Nah, iyanatu namassu, nasaba magai pura upassikkiri watakkaleku untuk mattajeng wettu. Ah, iyanaro tapake ro, Pak. Aja na ko meki jokka na warung mi tuli yurusu. Mega tau, terutama pangumrah. Ena melo jokka aja takkeda koki bantu leppa manre we aja. Takkedaki okkoki jokka mastarki, massempajang subuhki jo atau massempajang sunat duhaki jolo. Selesai sholat sunat duha, insyaallah, okkoki matu anu leppa massempajang loro. Iya ko tako kecelakaangi, tette'ki salama nasaba mage kita menuju ke sholat. Jadi siaga belana allalengeng talaui, maka itu tetap terhitung ibadah. Siaccennena banna otoe, ilegga dosae, ipatarakka darajae. Iyanatu tau maupa ladda. Iyami ko makkeda ko ki matu leppa manre, iyana mate ni tania ko malaika, Puang Allah Taala makkutana ko malaika, nakkeda kenri melo, makkeda melo illo berru manre. Jadi kan makan abela melo manre. Jadi iya, tapahang ya? Itulah sehingga kenapa kita dibutuhkan, diminta untuk memperbaiki niat. Ah, iya ro. Tapake ya. Sisambung maneng tu, tania sempajang bawang, semua. Semua. Massidekkaki, taniakan memang ni. Massekkaki, taniakan memang ni untuk massekka. Ye ko de nalengi dalle Puang Allah Taala tau peameng, tettai jala pahalana. Iyanatu passabareng na kita kekal di dalam surga. Padahal ibadah terbatas. Magai? Karena niat melakukan kebaikan yang selalu dibalas oleh Allah. Iya. Iyanatu nakkeda, aja tatojokka bawang. Nah, itu hakikatnya. Ini yang penting sekali saya sampaikan. Weh, sijanna macceramah. Kemudian, temano naro maulitta sebenarnya adalah cinta. Meka tanaiki. Aja mota jawapi. Laleng ati na bawang, bettuanganna aja mota gora, laleng ati na bawang. Kira-kira tapoji moro Nabitta? Kita sudah cinta kepada Rasulullah? Ya, tidak usah dijawab, cukup dalam hati. Karena orang yang cinta kepada Rasulullah, pasti di setiap waktu itu dia akan mengingatnya atau mengirimkan doa. Iya. Padamu itu tomatoatta, iya ko makkedaki upoji tomatoakku, pasti setiap selesai sholat, setiap waktu kita pasti mendoakan. Iya. Iya ko puraki massempajang na de tillau doangengngi tomatoatta, itu bukan tanda bahwa kita cinta kepada orang tua. Makanya setiap selesai sholat, ingerra lalo iyaro kiringengngi Fatihah tomatoatta. Iya ko tapojiwi Nabitta, idi okko pattareka itu ipodang. Aja musalai onrong muttuda ko pura ko massempajang pajar parellu, narekko de napura mupatehai Nabitta. Kirimkan suratul Fatihah Rasulullah. Ah, iyanatu tadi saya di awal mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad Al-Fatihah. Iya, ikiringeng iyaro Nabitta tau salama na, Pak, Bu. Pada ko engka katong, pennoni wae, pennoni asalamakenna Nabitta, tapi nasaba itambaiwi, megangngi tabbolloe, naiya tamae. Bettuanganna, iya ko ciceng mullo doang Nabitta salama, bacangi Fatihah, maegapi barakka'na rewa lokko ridi. Ah, itu kuncinya. Jadi, iya bannaro tapegai, iya pe ko de na tabacangi Fatihah, salawat bawang na tapegai lokko Nabitta, insyaallah. Tanda kita cinta kepada Rasulullah. Kemudian, biasa upau tau riolo, 2 tahun lalu juga saya pernah sampaikan. Makkeda engka pesanna gurukku biasa ro, makkeda termasuk i macilaka tauwe na, narekko 40 ni taung umuru'na na depa nengka nannippi siruntu Nabitta. Saya pernah dikasih tahu begitu. Termasuk orang yang celaka, narekko gennani 40 taung umuru'na, na depa nengka nannippi sekalipun, walaupun hanya sekali. Saya tidak terlalu mempermasalahkan itu, tapi kami podangi. Tausahakangngi gare ko to melo matinro. Tausahakangngi ya. Wedding tapammulai ya wenniwe ko depa nengka, tapammulaiwi. Alaki pakeang makanja'e. Pappada pakeangnge narekko meloki jempui Nabitta, aja na sembarang pakeang tapake matinro. Jadi, maga kira-kira pakeangnge ko melo ipake jempui Nabitta? Ketika seandainya Rasulullah itu masih hidup, kita mengatakan seandainya dia masih hidup, bagaimana kira-kira ketika dia mau datang ke rumah kita, bagaimana pakaian kita yang kita pakai untuk menjenguknya? Bettuanganna untuk menjemputnya. Nappa ajenneki, tapassukkui jenneta, kecuali wanita haid jangan. Ajenneki, tapassukkui jenneta, ya ko puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian illau doa mematokki, eh Puang, iya jennewe upakei untuk melo mewa Maega isiruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapake memetti tila doa, nasaba itu jenne doa. Nappa liuni seakan-akan itu ikuti itu cara baringnya Rasulullah. Tapi engka tu paddoangenna, engka paddoangenna. Engka tau makkeda massalawa bawanni, pege bani salawata. Tapi sebelumnya ikiringengi selleng Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi." Apa mengirimkan salam supaya terkoneksiki, tapi mengirimkan salawat supaya kita bisa dapat syafaatnya. Jadi untuk terkoneksi lokko Nabitta, tabere selleng. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Engka tu paddoangenna, ibattausaki akkalima, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim." Nappaki mabbismillah kalima. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nappa ibaca, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa arini Muhammadin wajha Muhammadin halan wa malan." Itu satu kali. Nappa itutu matae, nappa illau supaya bisa Rasulullah datang menemui kita. Itu yang dibaca. Tapalani. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.